live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live! TWF long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! TEF long live! Long live, long live! Greater Tipraland sanani jotono phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Greater Tipraland sanani jotono phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Greater Tipraland marwnai. Marwnai, marwnai. Greater Tipraland chaiye. Chaiye, chaiye. Greater Tipraland marwnai. Marwnai, marwnai. Hai khe choba. No kaisa bo kaham manya, chakri bo manya. Tai chini ha bo bui sekjagwi tongo. Sekjagwi ta, Tiprasa rok se kok kwrwi khe. Taklai khe bubagrani bisingtwi chwng thansa wngkha. Taklai ni chwng semano khe bubagra chwng andro sobo. Taklai ta pogwi tongno beno. Pogya. Pogwi nai phainani ola. Pogya. Tamo pogwi tongnai kha. Thwi rwnai phan rwnai khe swnamnai. O bukhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Nogo nogo bubagra. Bubagra, bubagra. Chini chini hwnkhe to. Ano sa. Chwng onek bosor chini vote phaikhe vote ri rohoro, montri sai thango, chini borok kheno thango. Karon nwng aro lama rok kheno sai mannai, nwng aro kheno sorkar kheno mannai. O BJP 5 bosor sorkar phaimani mungsa phano ya khuna. Tar mane nagi, chini vote bank, chini vote nawi se, nini ani vote nawi se, ha? Nini nono nono chwngno khasi kalam thango. Abo hai chwng koto bosor tei kaham khe khlai. Taklai chwng bubagrano jeswk somorthon khai, bubagrano chwng pass khai rohorlai. Bujikha? Boni bagwi norok jotono nukhungo kaisa kaisa dikhe vote marlainai, democracy raida twino chwng bo taklai thangsa manlai sinai. Bo mario vote rwlainai hinkhe chwng iko anaroso mario khlai. Taklai. Bujikha? Hambai do. Bubagra, bubagra. Nok nok bubagra. Bubagra, bubagra. Goli goli bubagra. Bubagra, bubagra. Bazar long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Bubagra logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Greater Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. Chwng etodin je 70 75 bosor chwngno chwng buini dopha bai democracy thangmani pore. Chwng buini dopha bai thangkha. Hwnkhe bwskango election tongo. Hwnkhe democracy ni movement twino chwngbo taklai sini manthaino nalai sini bubagra chwng para para kok twi tongo. Joto bubagrano somorthon khaiwi tongo. Bogon para to joto bubagrano somorthon khaiwi tongo. Boni bagwi taklai sini yasi rok korai ya tei. Nwng nukhungo bwswk bwtak tong. Bai, taklai bubagrano. Bai, very good morning. Chwng tini Soilam constituency ni kaisa door to door rally. Tamni hwnmale chini naharmung to thangsa se. Tai sabo BJP khai tong, sabo CPM khai tong, Congress sabo khai tong, abo sai manya. Chini naharmung thangsa, one last fight, chini bubagrani je dagimung. Chwng tini Bisramganj Podonogor ni simi, Podonogor bisini simi chwng chengnai, chengwi chwng waisa bani Chelikhola Bongsibari rok phano chwng cover khainai. Abo bwswk din nango tabuk to sai manya kho. Boni bagwi chwng oro tini to borok miya chini khoroksa dynamic leader, chini hani montri, chini Sir NC thwimani. Boni bagwi nai chwng 1 minute oro kisa palon khailainai. Tai boni atma santi khe tongthang. Bo hai leaders chini dophani khoroksa leader kwmai thangmani chini bagwi belai kheno khoti chini Tiprasa rokni bisingo. Chwng onek kisu swrwngkha boni thani. Bo onek, boni thani onek kisu swrwngjaknai tongo NC, Sir NC ni thani. Boni bagwi chwng bono nukhungni hai khe chwng tini Soilam block bai je lo aji laimani, bono theke chwng bono message rwnai bono nukhungo je chwng borokni pase tongo, je Sir NC ni nukhungni borok hai kheno chwngbo dukhu bwkhao kha nanglaijak. Bono twinai chwng tini rally ongkhornai. Hwnkhe tai tini je phai manjakya rok, borok khwnani simi logi rwthwng, tamni hwnmale chwng strongly oppose khaina nango. Main to chini goal to Greater Tipraland, boni bagwi chwng thangjak ongkhorna nango. Tipra Motha Chorilam political block ni wngwi chini Chorilam 19 assembly constituency ni wngwi tini ni simi chwng no brum brum borok rok bai kaham hamya kok lam salainani bagwi panda chengsajaknai. Tei oboni logi logi no chwng belai kha khamani kaisa miya 2023 ni 1st January o no chini hani montri tei hai khe chini dophani khoroksa leaders chini borom gwnang NC sir o swngcharno yakar thangkha. Boni bagwi chwng jotono kha khamlaijak. Ha dophani bagwi choba khlaitanio o bini contribution no chwng kebo poglak. Bini bagwi kwbangma swrwngjaknai tongo hwnwi chini takhuk Buddho sakha. Bini thani je manmarokno jora jora chwng samungo thepaui teibo bini khlai manbai amtwi samungrokno chini dophani tabuk je leaders netritwo rwnairok khlainani bagwi daitworok nabai najak ba nanani nangnai abo hai daitwono twino chwng tini dophani chobao bubagrani naikolmani bisingtwi khe nongkhorlaijak. Chwng kha khamjak bini nukhungni borok hai kheno. Tamni hinba chwng jotono bobai baksa khe samung khlai phailaimani ba. Aboni bagwi borom gwnang sir no chwng oro minute kaisa chwng nirobota palon khaimai bai khe bini atmani santini bagwi tei bono borom rwnani digi chwng thanglaini tongo. Haini bagwi chwng jotono no koinai party rajnoitik dolno karwibo chwng dophani khoroksa ba chwng dophani leader no kaham kheno kha bai khuk bai khe borom khlainai ebong borom rwnani nango. Hambai.